peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ tawˇ yaw laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ leh ngaˬ hui bon a shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ to leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hk'aw lo peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 34 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 34. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ peu leh shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ ve canˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ ve canˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo le, ngaˬ ve canˇ tuˬ k'oˆ teˇ hpaˍ chaw maˇ k'oˆ taˍ le k'o le, tawˇ pa yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ le, na yuˬ puiˉ tuˬ, maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui bon a shiˉ a teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, peu laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo yawˇ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ taˍ ve k'oˆ htaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo peuˬ teˇ maˬ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ g'aˇ chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo le, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ puiˉ tuˬ chi ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o le, cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo k'o, cuˇ yiˍ yaˇ leh shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yaˍ daꞈ puiˉ tuˬ, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui yawˆ yaˍ daꞈ g'a tuˬ, awˬ hoˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw leh awˬ g'aˇ i ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ ngaˬ hui yawˆ yaˍ daꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui leuˉ leh g'a k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui a shaꞈ uiˍ ve chaw leh a shaꞈ i ve chaw, a laˬ paw sha ve leh haˍ g'awˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ paˉ awˬ ku chehˇ ve haꞈ ve bon a shiˉ teˇ g'aˇ le le awˬ kaˍ lo kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le teˇ yanˇ htaˇ chaw le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ to chi awˬ le, Hkriꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ ceuˬ ceuˬ luˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw teˇ to ma heuˆ ve yoˬ le. Teˇ to ma ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te maˇ g'a, k'ai gaˇ ve kaꞈ k'ai maˇ g'a le. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve chaw, a shu ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chaw le, Hkriꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ chi hk'e te shawˍ tehꞈ laˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ na-e tuˬ, luˬ-e tuˬ, a laˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, ngaˬ hui chaw oˇ teˇ g'aˇ ceh ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ ve awˬ hk'eun htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve aꞈ shuˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawꞈ leh hpeuꞈ maw laˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yaˍ daꞈ ve chi hk'aˬ ma a yiˇ uiˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawꞈ leh g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 26, leh awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ shiˉ le g'uiˬ law sha law htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve hk'a peu-eˬ cawˬ le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui le taˍ uiˍ yawˇ yaˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ga daꞈ g'a tuˬ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ma teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui le shu htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve hk'e hk'a shuˍ shuˍ le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ le, shu taˍ uiˍ yawˆ yaˍ gaˇ lawˬ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ uiˍ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ hk'e g'a mawˬ le k'o le, nawˬ ve kanˉ chi nawˬ a lo aˬ ma te laˇ le k'o, te tuˬ ve kanˇ paˆ a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ pa k'o, သမ္မတ te ve kanˉ k'oˆ ve te, သမ္မတ g'a hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi yawˇ chi kanˇ paˆ teˇ hpaˍ te tuˬ a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ le, ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ ngaˬ hui ve leuˉ leh ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi ve chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o le, shu ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui lehˬ taˇ heꞈ maˇ daꞈ k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ yawˆ yaˍ laˇ tuˬ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ daꞈ ve htaˇ lo, shu chaw ngaˬ hui a lo taˍ uiˍ yawˆ yaˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ htaꞈ lo chi hk'a g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ le k'oˆ taˇ chaw ngaˬ hui le awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka nehˉ 1 te leh, ngaˬ hui awˬ hawˉ hpawˇ lo le 19 hk'a gaˬ lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ngeh chaweh g'a g'aw lo k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ehˉ 6 te leh awˬ hawˉ lo a ciˉ g'aw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ ve laˇ ve suhˆ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ taˆ tcuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ aˬ miˍ leh aˉ htiꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉcaˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ geh suhˆ leh aˬ miˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui le, awˬ pa awˬ yaˇ naˆ uˉ te daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ lawˬ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Aˬ miˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui tuˉ taˇ tuˬ ve a laˬ hk'aˬ hk'e le le. Ngaˬ hui yawˇ k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˬ ehˉ hk'aˬ le k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui awˬ pa htaꞈ na nyi ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ naˆ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ taˇ taˇ ceh le, nyi ma hk'aw le heuˆ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ kaꞈ shiˍ laˇ-oˬ ve pa taw leh, yaˇ paˍ kaꞈ shiˍ laˇ-oˬ ve pa taw leh, suhˆ leh aˬ miˍ awˬ cawˬ ve ceˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui le, ngaˬ hui awˬ pa htaꞈ chi hk'e te yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw le, Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ le, Iˉcaˆ htaꞈ lawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lawˬ ve pa taw leh chi teˇ hk'aˇ lo awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a cuˇ caweh ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve aˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ taˇ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chaw, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve dawˇ cheˆ tuˬ chaw, hk'a cuˇ caweh heh jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te-a laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh yawˇ te tuˬ laˇ k'oˆ teˇ maˬ chaw, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te taˉ ve k'oˆ teˇ maˬ lo, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Awˬ hawˉ ngaˬ hui ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve aˉ htiꞈ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ juˆ pehˍ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh, Ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ chi ve htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te. Nawˬ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, maˇ sheˉ lai leh G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui haꞈ ve bon aˉ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ le, G'uiˬsha chi lehˬ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ ma te ve maˇ te ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw caˇ nyi lawˇ nyi piˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, ngaˬ hui sheˉ lai jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te g'a-oˬ laˇ, maˇ te g'a laˇ le. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a laˇ, maˇ heˆ leh nyi aˉ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te tuˬ chaw hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw na yuˬ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ le. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ ma te ve maˇ te ve chaw, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi piˇ ve law k'oˆ chi teˇ maˬ lo chi hk'e te g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui le Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ka naˉ ve 22 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ taˇ chaw, nawˬ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ maˇ sheˉ lai leh, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ taˇ chi le, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, teˇ hpawˇ lo g'a k'oˆ lo k'o ngaˬ hui le G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw lo peuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ lehˬ, te cawˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e mehˍ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ka naˉ 22 ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ taˇ chaw, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'o, yawˇ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ le, chi teˇ maˬ chaw G'uiˬsha chi awˬ bon piˇ taˍ ve law. Chi hk'e te taw g'a ve awˬ bon chi hk'aˬ hk'e lo laˬ ve le k'oˆ taˇ chaw, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le, ngaˬ hui a lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui te caˉ te leh, awˬ kawꞈ awˬ nyu chaw ceuˬ kaꞈ a ma te le, awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ teˇ maˬ lo, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma a yiˇ uiˍ ve, hk'aˬ ma na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve k'oˆ htaꞈ chi hk'a lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ chaw hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo laˬ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chaw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve htaꞈ pa taw leh laˬ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ chaw, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ceh tiˉ yehˇ ve maˇ heˆ leh le, awˬ pa awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, luˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi aˬ ma te tuˬ loˍ le k'o, chi puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, tanˇ piˇ ga piˇ g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ hui a yiˆ uiˍ ve k'oˆ teˇ maˬ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve pa taw, awˬ bon naˇ maˇ naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ te leh, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ a hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh leh a laˇ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ kaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui caˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, teˇ htaˇ cawˬ leh, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˍ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ hk'aˇ lawˬ k'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve kanˉ, daꞈ ve htaꞈ te ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˍ piˇ ve le. Chi ve nyiˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui le Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ lawˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui tiˉ yehˇ ve mehˆ leh le, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˍ piˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le k'o, a htaˇ cawˬ leh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 1 te leh le ngaˬ hui awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, teˇ htaˇ cawˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve chi maˇ ve chaw Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'aˇ lo ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo hk'e k'awꞈ nyi teˇ htaˇ cawˬ le, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 14 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, teˇ htaˇ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ lonˉ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo ca suh la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ choꞈ kaˬ lo suhˍ veu laˇ ve laˇ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Moˉseˍ ve kanˉ chi a shu tcuh pui ve kanˉ le k'o, G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Moˉseˍ htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ le, shu ve awˬ ceˬ ceh k'awꞈ te gaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Ponˬ tawˆ e tuˬ yaꞈ k'aw maˇ ca gaˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a gaˇ ve htaꞈ kaꞈ chi teˇ hk'aˇ lo shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ chi hk'e maˇ heˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha fuˍ teh taˍ ve awˬ ti lo gaˬ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ teˇ caˉ te leh yuˬ htaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ ti lo gaˬ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha chi a loˍ cawˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ le, Moˉseˍ te ve kanˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve k'oˆ htaꞈ chi hk'aˇ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ lehˬ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, yawˇ ve awˬ vuiˬ chi a ma te le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ ti lo gaˬ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ taˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, Moˉseˍ chi ve chi yawˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ceh k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ chi awˬ le, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui le, tawˇ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ te leh, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te k'ai, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh te taˉ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ceh mawˬ ve le k'oˆ k'o, haˍ kuiˬ tuꞈ kuiˬ lehˬ, chi teˇ hpaˍ ceh mawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ lehˬ, Yuˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi daw k'o, aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ mawˬ le k'oˆ k'o, tuꞈ jaˇ law, haˍ jaˇ law, kawˆ tuˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tcuh peu piˇ ve Moˉseˍ chi awˬ lehˬ, haˍ jaˇ tuꞈ jaˇ law k'oˆ ve aꞈ lo yawˇ maˇ mawˬ le. Dawˇ law kuiˬ hk'aˬ ma daꞈ ve le k'oˆ ve aꞈ mawˬ ve aꞈ pa taw leh, le, yawˇ chi G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te ve law k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn ngaˬ hui lehˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ teˇ g'aˇ taˇ cawˬ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ leh kawˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ la ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi a shu htaꞈ kawˆ ve le k'oˆ k'o le, maꞈ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi a shu htaꞈ k'awꞈ kawˆ la ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui kawˆ ve maˇ shuˍ daꞈ-oˬ le. Chi lehˬ kawˆ ve maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ-oˬ mehˍ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ leh kawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o ngaˬ hui maꞈ puˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chi a shu htaꞈ k'awꞈ kawˆ ve le k'o, G'uiˬsha leuˉ leh k'awꞈ kawˆ la ve k'oˆ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi leuˉ leh yonˍ la ve hk'e le hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ yonˍ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh le, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ yonˍ la g'a ve k'oˆ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ti hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui veuꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui haˍ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ponˬ tawˆ-e maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gu laˇ tuˬ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le teˇ yanˇ htaˇ chaw le, awˬ leh meuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ leh lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ, chi hk'e ceh te tuˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ leh, g'a te ve kanˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw leh le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te a veuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Daꞈ kehˬ teˇ cawˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, haiˬ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ baˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ, laˇ hoˍ yaˇ hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peu leh teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.